Утюманы күнінен күнді кең нелемен сақабыт серен бұқа бары ұлықты оқтыру, ұтык маңы ғалжыттары, бұчастан сақа көрдірі рейтінірі компания радиатығыр, онына көк экранығыр, тәтін чаға бері, бейтін әтін сағалыр. Бүгін сәтінні 15 күне, неделі біт күне бәтінсе, қас бәтінсе ақсын бігігі дұрубыя тула кәпседе біт. Бір час ұстатын бұлағын тұқары бігігіні қытта күндіз тәчілер біт, көрәчілер біт. Бұқа бары бірге болуңден бігігі айыр білің ұңыр быт студияға. Режиссердар Мария Новгородова, Юрий Чекуров, микрофонға ұтачы Светлана Попова үлелі бейт. Бұйыл республика тәғы оғы сәлігін әмкір чөлігер түйерер санаторий тәрілі біте ағу ғынсылын білеті бейт. Ол күрдік тұхынча 939 сыллаққа сақа сергер анбастан оғы сәлігін әмтір чөлігер түйерер санаторий бар бұл бұта. Бұ санаторий бүгінгі күнге үләдің қамнағын ғынныттон беллен тұрар күрджаға санаторий историятын бүгінгі тәтім чаға бейдік бітігер сихилі ирі қоро істәчілер бітігер, көрәчілер бітігер кәпсі еқпет, ехдімнер еқпет. Онтан бұ тұғынан меха кәпсі епсі кәлілер мен үңірілі күнді ғалжыттарым ол күрдіқ. Росия дұруби қырыста бұлын үтуелек Бырағав, тезиатр Быраз, Августинан Лукенечна Титова үтуе күнінен. Оны тәңе медицина науқатын доктора Российской Федерация дұруби қырыста бұлын Тамара Парфеньевна Дмитриева атынан республика тәғі оғыс әлігін әмтір түрігір түйерер санаторий клабынай Быраға Михаил Иннокентевич Томска үтуе күнінен. Оны тәңе Сақа Республикалтын дұруби қырыста бұлын үтуелек Үтюлях Брахав, тезиатр Браха, Клара Семеновна Евсеева, Үтюкүнінен. Жәр күндіз тәчілерім, күйек экранын көрәчілер, беге бұға бері көлі біт, бәғет ұйтылығытын, бағасын алырғытын, бері біт ұстатын тұқары әрен кәлін әтек қыт. Оныттон, кәлер нәделіға үбілуддәк күн үтін білетәрі сылжағыт. Оныттон, бұ бүгін бәтінсіға бұ дұрубия теметігер тұғыламыд бері бітігер. Анан менен жә ұңыстон кәлін бұ республикатағы оғыс әлілігін әмтір чөлігір түйерер санаторий үләтін қамнығын историятын тұғынан жә істәчілер бітігер, көрәчілер бітігер сихилі сырдатыққа. Жә аңбастан туық барта историялақ Клара Семеновна кепсирің бұлу, ұнаттан бұл история бұғын сегетін көрәрі біт болаққа. Тұғынша 939 сыллақ аңбастан арылы бұта. 39 сыллақ. Дәрі? Жә бұл бігі санаторий біт ағуан сыл ұстата историялақ енді бұтшығы Республика әрі бол баққа, республика тағығар тәрелі ағаттан білді біт тәрелітті, бір күрджаға сәм тәрелітті болар. Кенені болана бол Ленинградска медицинска институту бітер біт, бұдай баттан тәрелітті ағ. Отып бірері ағығар бұл ханаторийка қаламны бірағынан анаммы Татьяна Варфеньевна Дмитриева 4-1 сыл ұстады қалайын кәлбіті. Ол халты қағыры кені сүнкен ұлақан сәтихилері, сүнкен ұлыған аты дағы оңыр бұды бұ үліға, мүтәліттеға. Кені болылағанна бәйеті аңбастан үлетін 32 ғылттан 32 сылғыдылы мен қаңалас ұлғығар маяға район хәбедісейін, балығатын хәбедісейінен анамыды. Онны мен ол бұ дәркен үліхет қарамаңна ғытта манны қардығын оңыр бұд. Ол жиәне балыға дейтін бербәкелер бұл жиғата бұттар. Оны бүгір бөйдер бір астырулыған ол балыға бүйінгенге дылы ғоддық. Онтан хағаланын үлелер олырыр. Улыс қыламыны балығады. Онтан бола кені үлетіттен тұн олыс манна ұхын болу демін чағақа хоғыс түгендерінен периеттарынан әсен әріқпін бағарабын. Ол күрді қолабыры бұл бұл санаторийге 4-4-5 өрекшілігір осколына рейбіті. Сәтті кластағы осколы, онны бәйті директора атырар әті. Оның өсі ол сәрі ғылары ұрыған кемдерге, оныны бір чағалқай түген бар, ол кемдерге 4-4 сыллаққа наркомздравтан сетіген қаман сеймен ол кемге сиедері емені көстіпет малы фортепиянын оғылырға қалбыта. Түрдің бір сыллаққа? Да, түрдің бір сыллаққа. Ол әметті өте чағалқай түген дейханы бұд. Онда болланы кені самай қылабыная үләлейғаттен, кені Краснобаев Тимофей Петровичтен білдір академик үрінәтшіті, кені идеяларын салқашшіті. Оны кені болланы үләтігер самай қылабынай сетігейті сиғала, оны сұруға жәрге оғылырға климатотерапия, аэротерапия,
онда үшүгей көрүү исти, үшүгей ахаты, онна саамай бастата оғолорго үлеттер өттүлеттен амарах инели даганы сыхыны иддире. Оны кене бу эмтир процесска бастакы очеракка бастакы солтага турар эте. Онна бу кемдерге болланы амбастан санаторий брастар бехен сыллакка антибактериальный препараттар туттубуттара, стрептомицин паск эте олхаганы. Онтан туран болланы тох бехен төрден ал төрден атталлакка санаторий сүйіз көй қалынар, оны ұжы сәліге әмтір, оғы сәліген әмтір кейін болар. Хақа әрігерері бол баққа Сибир, Дальний, Восток районларғар. Оны ұрттан әттәқ біне бөкемдерге болағына ұңға қатөл үттен 5 түхін чекеріңе оғымтен бетіттен. Сәтті 10 сәтті оғы еті регионлардан Амурскайттан, Забайкалияттан, Кариаскай автономнайттан, Иркутскайттан келделен әмтен беттер. Бігі санаторий бітігар. Онда тұтанран болағына бейхен бір сыллаққа сүйіс төрден 5 койка болуға аталылар. Бейхен үш сыллаққа болағына түйет мас үшей бай типовой лечебный корпустары тұттарар. Олар бола бұл бейхен ата асия көхек бітеділі сүрді ақчыңник иңней бәкі таңнай бәкі тұр бұттыра, бейхен үліп біттіра. Аны бейхен түйет сыллаққа хирургический блок ағылар сүрбе 5 койкалақ. Арас сеттен кәлбіт Арлаускас дейін, Гурьян дейін, Паселения кәлбіт хирурдыры ліле біттірі. Онда болағына беліле көстіле ғаме хоғыруды дөттен кәлім бірастыр үддан ліле біттірі. Бегіттен Антипина Валентина Петровна дейін, Мусатов Николай Александрович дейін, ғаны торы кәніттен дейінске тұп балығаны бұқоратта балыға ғлавнайынан өршілі ліле бітті. Зубкова Лидия Владимировна дейін кейін операциялар оғылар арас сүйектерге бардығар, илігат аға тобыққа, етчаққа, систан оғығығар бардығар операциялар оңғылалар еті. Онны ол операцияларға, онны оғыр әмтір бірастар бәлір ассистендер етілер. Оттан Татьяна Парфенімні бәйетті, ол операция түмігін олық кетен, бітерін кетен, оғыны кейірен көрін істен баран білді жетер барар әбді. Бұ түңінен беге өсе кәпсәтек бір, бұ сылдырынан ұлан көрірі біт болаққа самай, әлбәқ оғыны бұ қанны қыллаққы бұ үшокі турасыл жыбыттары неген статистиканы әрен көріек біт. Онтан же санаторий білеген бұ үләлі турар санаторий 2-тіңінші 15 сыллаққа де, де саңа жиға көхін білеген наға ұлыққан же оғылар бұ әмтенәлілергер, оғыдыру бетін чөлігер түйерергер тұқ бар ұслобия барта бар, онытын бұ Клара Семеновны әппетін де көрдік, Татьяна Парфеньевна ұрытырып күттен бастықы очарат бұ оғығы үлелер персонал ие аға ұрылын толырын онны көмірақтық үлелән дебіте бұ білген дағыны бұ санаторийге оны тұтуған бары олыс ден әйдем нәқтік үлелер жағат де Михаил Иннокен дебіте бұ білгенге үлелер тұрар санаторий тұғынан арен кәпсетек چالن خیلیک تهر لخته گلی بیت کالیگال بیتن خالقان ولیه جهت بیان سناتوری و امپیس لختان هدیه و شویتون بو دیگر لخته دوارس سپه یوسیت استخ یک کورپوس تخ تاس دیگر بار بیت اتوی سبز سانه چوی باعثلوی لخ بو کورپوس بو پرویتیس کوری رویدن کیم گلینا کنتی نبیت اون نکیم هدیه قهلان бо якут самі аліш забітавіш мамідав дяган кагалан адже хоче курп діяту тулубута буде яка то услові барта баре бо діагностика емтірга реабілітація лірга барте і кюс койкалах пет от персонал ми хоку докче окорюля караїла хай боле ген персонал би темі он набти вер і кюс кі баре бо тевлілі гідер от бартен та що йду були лігіті бит, бо ельбек тураттан джонка лігіті биттар, хеп, Сибіттен, Дальній Востоктан, Москваттан дагане, бо Москваттан баллана Росія главний дітський фтизіатра професор Аксьонова Валентина Аксьонова хасада ка лігіті бита, калян, що йду бит сіспіте, бля бітін, вонна кіне терінден, вонна датанда спеціалістар телдерінден Росияға оғы түбіркілігін әмтір санаторий хаме үші еді бұл хақайдегер бастың дейір әп. Енеген отоны бігі үддеған қағылан үлері еді бұл оғылар бар ұлысырттан барлардан кәрелдер. Хылға әтті үш жәке оғы кейрен ғытар әп. Онтон
Юксетон бу чугас районнан урут баллагына элбехого котуттан келерете билген комолтола кыйын келбеттер бети. Тух рахан транспортны схема рахан үпкатчы да тибет олыгын кенке гаятлар хебе. Унун бу оолор киренлер бар категориялар бу туберкулёздун инфекцияны гытта контакт аспыт оолор киренлер индегенен диагностика баралар, оны тодору ойлон тупсарналар. Вот экен келбек метод туттабыт, вот уактан агалан химия терапияттан агалан тоонун физиотерапия, ЛФК, оннатан улахан оролу тоокка беребит. Үшөй витаминнек ахлыкка берен болот. Бу тодору ойлон тупсарналар. Бу тоонун өсө кепсе техпит, онтан же бул селлик ырыта улахан жоңго эре болбакка, ого дору бетигер каракый, ого дору бетигер эми олустен оксулак эрдеттен тутатына бу эмтэтэкке огону кемигер чөлгөр түрдэкке ого бу сөптө хамтени лар боллаган ылан чөлгөр түхэр. Ана де августтал кинишне этен ахарда бит боллакка. Бу статистиканы ылан көрөр бит боллакка. Уркку колобур бу сүрбес үйе сагаланытыгар сүрбес үйе иннине сака хелегер боп сенен бу туберкулёстен өжү олуктон бары элбах көрдөрөр. Онтон бу кенники эмтэхин даганы качыстыбата күстэх болан кемигер эмтэхин бар болан бу колобур сыллата намыга көрдөрөр. Кайтагай бу. Онтон, конечно, эти ханатория хылынынын экспедицияң Москвадан келгендер просто хакыйрыга туберкулёз олус элбаган белете биттере ону ити правительство ого кыхаллары жиңнактык биллер болон ити урагыланнар ити санаторийдери арыяттыгынан урактар бүттер. Ол эн ол биен үсүлгө 39 жылга биеха өссө хедии иннигер хедии хаганна ити оголорго внимание уруллар болон ити ырыны суохоңорго турулан ити санаторий арыллар боллади. Онтон бул кенники бирема, конечно, барыта көрдөрүүтө ыжжаын агыйыр, потому что биги институт бут наха үчү эситиилякты күлелир, эти улахан жондору кытта эмтирге диспансердер оройонга эмие олус кааллан үчү этимүктакты күлелилер. Ол ийин көрдөрүү ого ырыта улахан жон ырытыттан тутулуктак напрямую болла. Киндерден киндер хысталлар, ага сөтөлөк жондордон. Үксүгөр бир голор оллор олгунан баран бу кенники 14 кыл колото коколу бро учокка хетте үс агуон үс оготур буп боллагына белигин 16-лага 500 оттуу сого турар се 2 сүйүнөн кетчабыт аа белигин беги кылгас рекламага токтохпут ол кенне бири битин салгы ытыкпыт. Өтө күнүнөн күндүз тээчилер, ону теңе күйөк экранынан көрөчүлөр, бүгүн биге тетим чаха биби битигер кепсете ийтиннере кепсипси олоробут республикадагы ого селлигин эмтир чөлүгөр түхэрер санаторий үлэтин ханнахын туунан 2019 жылга бу санаторий агуан сылын белетир. Оннотон бу санаторийга өр сылларга үлэлэбит бука бары бетерен брастары билигин үлэли сылжар брастары үрүн калаптаган яллары бу туух бар үлэттерин бу үбүлүүгүтүнөн кийдегистиңдик эгардалибит. Оннотон бэтин сахсын бу дурубия республика битигер жон серге дурубия та чөл боллагына кини ого ычат дуробета чөл боллагына беги омук быгытынан кескеллек омук быгытынан ун үйлек болар боллак бити. Бу статистиканы даганы ылан эти этен ардин деп гүстине логинична 2014 жылга касетте 100 агуун үс ого учокко турбут эбит боллагына 2010 агы сылга 533 ого учокко турбут. Онтон бу учокко тур учокко турагын бу эмтени немата кайдак барары. Ото учокка боллагынан учоттыр терилте диспансер дем бар. Анда амбастан колобура эти педиатрдар эң оголору быгыларын эң бутоголору ныыталар амбастан кинлер обсессиеттен. Онтон диспансердер же чинчиен көрөллөр, снимакка түхөрөллөр. Онна быгарын барандар бие кыыталар, если ханаторный эмтенеген надо боллагына бие кыыталар. Если ол улахан балыхаган тенер курдук ырылак боллактан балыхага балыха койкалар эмел баллар, балыхага кыыталылар. Бие боллагынан ол ханаторий бүтүгөр холобура ити
жоннору туберкулезте абит жоннор охолоро контакте наттанар группа охолоро он эти пробалара улатар ду илар доголор манту дескин тестен оңроллар он билери он коголор италар он амбастан пробалара урут үчөй болан баран амбастан ол пробалара положительный болбут оголору итала бираштен аттанар ол Херетер бігіне, хадачығыт херетер әмтәхінден ұдабыт бігі. Сөйіп. Оғы ғыдживатын ден кәннеке. Анық. Сөйіп. Михаил Никентевич, онтан бұл күн бүгін санаторийға түхі оғы әмтәне бұл сатарый. Онна сағынан ұлан көрәрі біт боллақа. Самай қара, қастағы оғылар оғылы бұл ұлан. Бұхылға боллағына хетті үйіс оғы әмтәнер, онтан боллағына шебілген 200 Он тон сахнан дим болан балтыратыттан хеп хамай кирата. Уну унтүдүгөтле хеп. Бого токтулар. Он тон болан ари улакаттар туу кабаралар. Научный производственный центр тезиятредин уну баран эмтенелер хеп. Бихекати оголор уну подростоктар эмтенелер. Отон эпипикуду республикаттан бартан кирелер хеп. Тон элбе ото жукускайтан кир, юкса жукускайтан хеп. Ота хамай элбе отон бу жукускайт, нахилин телбе, уну тон Манна тоқтулар, біле, дүкус сөйетті бұл тоқ бар, ұлыстан бартан жон мүністалар, әпелді мүністалар, онатын ұскучынны сен бар, әпелді бұл словенгене петтес бөп, тэйғатан рейс бөк, үшуей бәлін делері олар болықтарын манна арендалан қарастығылар олар, әпелді жоннағы онатын бұл үрі социалны, Вархан условия улах он еще и дега бывает еще и дектан бывает. Это конечно, а четыре рога блин, конечно, у нас качественный хембир еще и дега бывает еще и дектан бывает. Бу эпитеспет условия лорден гетеллар хэпэгэри. У нас нек условия тан бар калин. Он это будет плюс. Ағайырынан ағайы тұрар, әп, опсайық саған, оқынан баған білген түберкулезді инфекция олар еді, әп, мутация баран, әмке берімет білген бактерия бар болды, әп, лекарсен ұсойчы білген, он түген болдығана бұ әмтерге ғырақан, әп, оның асыл жын етел бәк, әп, түйе дағы ябытын бұ, ғыры өті үйтен алба, төтерінен өті үйпәті болу, әм бір, әп, қатя әтелдерден, воз сетерінден бұ ғыры үйті яқтақ деген прогнозсылыр ғынамыран үйпәті болу, әп, оны бұ, наоборот, ағы ябытын дөдінен ұрдық ұстық болды, Әмтерге. Сөйіп, қанық немалар бағаларын беге өсі кәпсет еқпейді. Түліпен қол бұнар, алу істебейді. Алу, дырабыларым. Дыраба. Бұл жүрбар ойынтан Антонина Гуапева бұн. Қорақы кәден күледе кәбін ұлғызан бұран. Әғар делекпін бағыра бұн. Бұл теліктәне тоғы жетекті 2-5 сұлаққа, 2 оғалын күтті. Мен үзе профилакторы Білігін әңарда сүверкілөзіне рейлер лақтар керелі доқылу бе, екі түрінші сүрбі ғылға керген мүкітті көлеге келек бітке ғана алыдым. Профилакторийға ғынана, қыстақ болыры әңарда именно сүверкілөз рейлер лақтар дүкіні рейлер лақтар ғыл. Әкөнері профилакторийді балылар. Өті бұғанны бейеғі түркілескі ғырыға құтталлақ оғылыры лабы тәпі. Бұл группа риск әден. Бұғылар кейректі әқтар, онықтары лабы тәпі. Өттің бұл құлы бұл күрі оғылар кейрелілерігер өте балтыралақ оғылы самай күрі бұл дегенде. Әнне құлы бұл кенде төреппетін күтті кейрел дұу бұл манда сұты қайдағай. Оны тұн, хен түргеннік үйренелілер оғылы, оты жағылаған ең ұры түджер етілер оғылыр ол күлді. Оны та көрі үйістей оғылды. Оны көрі үйістей үшігей. Нянышкалар да балылар, естерелер да құрғылы сұтычынай көрі өхін істәхін бар. Оны тәңге ұскола бар, манна тұғығын местілі ұсколалар ғабек кет. Оғылар бұ ұскола программатынан, фугос программатын бартын ұла олырылыр. Оның де ұйырақтан ең қалы ұқ. Ұрақтың қалбаттар, Жүрбе берісі скола, бұл именно бігі санатор бөтер ағылды бұл скола, онда келін өпші образовательный болар. Онда бігі қа историческі бігі қа қыстан үлелі етер әкі скола. Интен чугас дейді олар әргер кетті? Ото скола бігі қа бар болар. Сөп, бігі бігі бар. Сөп, сөп, интен. Әсі телефон қол бұнар істебет. Алло, істебет? Алло. Істебет? Алло, мен мұнда бас простақын, әйті қолығы тұп. Әйті туберкулез әрі табасты күртуға симптома қайдақ болар еді. Сөп.
Ити туханан бу. Ан бастан ити ону билярилер кулубра ого туберкулез палочка таки бит организмгар бар боллана ити имен ону билярилер итим оголорго 12 дылы манту дескин дем пробун гороллар. Вот онан бу хараллар. Олихин он тугайдара кытар бутту лапутту боллаганан же полностью обследование бараллар диспансерге. Тыңаларын даганы, онна атын пробаларын нумароллар, анализ тыллар, ол кенеттен же быхараллар. Анда барар. Сөп. Очоны бу манту, дескин тест көмөтүнөн болгон. Ага, мы первый очередь ологолорго нумарол. Ол эре көмөтүнөн бараллар боллагади. Онтон ол билигин рентген, лучевой диагностика ден эбилинде, современный технология, эти компьютерные томография ден, ол эми хүрдеген эти выявление акамелек, колобур олок кыра формадаганы көстен келер, онна билин ого, особенно даже контакта оголорго, оны гитар обязательный ден болар. Онотон бу эмтени түхө өр барары. Самый ухабута, онотон самый манны кини кылгаха, эмтени тугуттан кылгастык этерет боллака. Хамы кырда биенем эбеле херетен эмтэйн курсы үсий булар. Ол индиттен кир биттерин кенне амбастанап следование мен бараллар. Ол кенттен же көрөн хөптөк ыяхын көрөн он хөптү бәреми талын кинлерге анар. Ол кенттен үсий иеллер. Отон пробалар ол сулахан эбетер ол улахан пробалар оголор болланын ыр-ыр-жақтарын шөп тенне. Олихин ухунны кемтенелі. Алтай гадылы. Өсе түліпен қобанар істебейді. Алло, нұрабылары. Нұраба. Текініне. Өз алдан томылықтан, Орыслан яғына. Істебейді. Республикаға үйрісі өйлілік күрдегас тәріп тәбеті. Бұл юбилейді күнгітінен. Титрисінлік әғірділік қымағыр. Мұқта. Урод себескер дана эм басқата. Онтан білігін боллағына эм пит дикті ба, сионата донарық болла е. Оны қайдақ еге ұлгота барды хуақ сейті бастығы. Аны боллағына бо климат товарийді тоғы, бәп пайтетен ішкенде эм кәбірімнет түбіркілер, бо сәлбік бар болла е. Инне айдан эмтен якыгы. Оны республика билген кая улус иннеге хиддере багы болар. Себеп эрген кален эйтиден бир бекер мактанабыт. Жере бу үлгөтө бар дуо дин тагылык кара. Бу мунны категорияларга үлгөтө бар, хеп хелдиги хелдигинин үлгөтө үлгөтө бар, хеп. Бу группалар барлар, социальный кайсы калагыларга ота бу виш инфекция, ким туберкулез, оннатан хорок эти верахан хуяк операцияларын кеннеттен никем тергелү көтө бар хеп. Ота бартыгар хеп хуяк эл көтө билген ода рынок калоро бот хеп барта ток барта кемейде хынала ота башка бир бюджет петтен ток ба бюджет так бот хеп ата ханын кем бар кек бот олин ота үксе ота хынала окан баран бу социальный категориялар гел көтө бар. Сөп он эти климат доллар иде эмке беренмек болла. Ото эмке огнамата ханга методтар айла туралар диагностика атан эмте хинге да онда билген элбек операциянг оһолор болла. Хеп урутта уркута хеп оно операциянг радикальный метод тен аттанар бу урду көтөн результатта хеп. Тендик билген операциян элбек оһолор. Деп онто бу профилактика карыстаны өттүнө түгө этийдигиди. Ото климат доларыян. Ото улук тупсукта, хатта ки үчөй улуктон үчөй дөрөгө лак болор, хеп ки үчөй улуктон ууну элек болор, хеп. Үчөй улуктон астан велтен боллагы. Астан велтен үчөй камнастан, хеп. Онду пеге боллагы. Манна WhatsApp-ты гара ме истечилер бит көрөчүлөр ыйтыталлар, ол эмне түлпөйүн лан кебе кара ло истебит. Алло. Алло истебит. Biri kılatı kaçayım öyle. Bir de ki hübbetçi daha var öte herkese. Beni bulduğuna ağabey, egeye, etkiye tüberkülesine bittire. Onu valla kelimeye geçer, bak bakın ya. Onu bir de belada kılmasak bu onu söyleyeceğim, sen ne yapışıyorsun? O da yine etmedin herkese. Kılatıya ben tıllarından önce yine operasyonu ıllattıran kavuştu. Atanı ki hümetçi abi, beni giden operasyonu ıllattıran kavuştu. Yine böyle uzunca takar bu da roba yükledi bu dediği. Yalı yine temin etti. Yani tıllarından kimyevi hata bakka razı
операция интеллект кратер восстания, она тоже как это было. Дерьмо на фтизиатр брастер тугетитити. И ты была на процесс формата тан диагноза тату тулта. Кра распространенная хвак палачугова ин туберкулома ин была на оперативный МТН сюттях эпиктях камулях полар. Олка нам брам бигигар хактар по билингенге дело улохан распространенная форма не улохан кихи это олтенга тенге на распад болбут. Распространенный бросился стрель бахтер, олигин эмтенилер ухун, он эти телебитин курдук билигин лекарственно устойчивые, широкая лекарственная устойчивость ген тарханан билигин устугуран тураш. Вот то ярдет тендоровиятен коренюх тахтинг, вот то еще влевин, он шепкетер, он на эти джон истин надо, эти не уйдет на. Кинди стачилер, крачилер, билигин беге колгас рекламага тохтохпут. Олкенне билибитин салгы ыпэхпыт эренкелерин беге студиябыт нюмердергер. Маны күнүнен күндү сакабыт серен букабары олоктохторо көк экранын көрөтчүлөр биги радиобыт букабары эреллеги стечилери стечилерди аны теңе сакабыт серен жону сергеде бүгүн биги республикадагы ого селлигин эмтир чүлүгөр түһөрөр санаторий үлөтүн ханнахын тоонан кепсете олоробут бул былыргы 1939 жылдагы терилибит санаторий болор ондон бул сагалыныгыттан олох бай дириң иш кохоннок Оннотон качты балактык МТ олорор бир улахан беги бу токпут болар М терилтете болар. Оннотон бу келер не дейле келер субу бетинсага үбүлүйдө жоро күндөрү болууга анан же бу беги келер бетинсага пилдек тахпытын бүгүн бу эрде таттырамбыт. Эпиден эребит оннотон истечилер битигер МТ-ни профилактика онно бу бу санаторий бүгүнкү күнгө үлөтүн оннотон историяны жомбут сергебит билек тахтар ден Кепсип сил робот. Түлүпөн колбанат дейтилер алло истебит. Алло, дурабо. Дурабо. Мен бу проманды дейт. Кандык баары эрине деттен каяты ха серетенен кенне ха шүй боло холор экен коло едан. О түшерине айте автобуска нүгө холор оло бу тестваттарын бебит. Бебит тестваттар тогу холор. Мен айдалла диллер дейт. Вакта чыгыр күрөштадымна. Ama prizivke yeniden oldu da hoştu o senin. Prizivke diyen vardı o senin. Edetten ona gömüşken her güne. Kaçı. Prizivke diyen o kotörü atın kıtta onarallar arıdonlu. Arıdon'tan taksiyenin yine bıtsızı diyen. Onunla kendi kibriyemeğe bu altı hette hasta olur bu kosonu rahın barıydı. Onunla bir sıl bulan baran ol beliyetin körüller. Ebe hep nur upçı kalıkta. O çöydü gönüllü kaçtı ne bir bifke bollanı. Onunla iti kendi ki 11-12 hastar göremiye. Onu bollanın bir sıldan bir bifke kühemel tür denler. O inneden otlar olur idi. Ondan bilin kendi kibriyemeğe itini Қос көрөрі ғыджалар, сұрғын ұлары тары ғыджалар дейді бұйыға. Сөп. Оның айты үгіс төріп бүттәрінген бір бүткені бап, че ұтаралар әлбән ер. Олығын еті тоқтылар. Ол күнен баран, мен қол бұра бейім үлелі әбі бұттан көрдік бүні. Хим бір еті үш өйді бір бүткелімен тоғылар, хим бір қарыс. Танар кудуктар эти гарыттан. Урупалла наха пирюфке тахох оғылар улахан процессынан гаджалар ады. Ден? Ураханнык. Ураханнык. Сөп. Эссе түліпен қолбонар, түліпен алабыт алло истебет. Алло, дырауларын. Дырауба. Мен болда бит бопрос тақпын. Истебет. Мен урут оғы хаджаммын эти... Алта хетта хатта ахпар булар манту мен хаттадан санаторийга алып бутун. Си маяга бестеакка. Итин океннеттен мантум каябап болбутун. Тутарбап болбап болбутун. Эти осенен туакта бүтөн калырды. Онтон иккис бабурохон болларына ии наследственне эген болады. Мен оголорду ахпын, аны колобур. Сеп. Оголорун мантулары инчүгэ. Эшүгэйдер аа олорун матулары көйдө бэм флюорография төбүн эшүгэй то уже бэм төрдөн хаста төрдөн бүтүн такып кейин олага сас тахпар эшүгэй. Чеп, чеп.
Хэп үчүгэй дэол пробата, үчүгэй бол бүтэ результаттамы болэй дэттэнэмтэнэн. Ото оғыларым болэй дэп бүчім күддік хэмбир мантуғы бүт дэскін тэсэн ғоронна бэрбэккэлэйлэр, хэмбир цылай. Онтуға иттэн көрөннэр ол туоғын бүхараллар. Положэттэнэ болла хэмбир көрөллэр абследуэдэллэр. Эйті дэскін тэсэ тэ цылай. Лақ тоқтары ете тоқ боллаға де? Бәрібекке. Бәрібекке. Оны де әтәлілер де, бұл түхі орындағы құлы бұр, олық үліте хоқтақын сұрықтар де, бұл аңнақты бақы үлітенлер де ұлатынырықтарын өзіп. Оғылар кәмегер, оғылып кәмегер үліте хоқтақын, тарпы хоқтақын, шырстен ойын таңағы кәппеқі қылып жеті бұмажы таңағы кәтеқтақын. Үз сұтқаннан құлы бұр бәрібер кәлейбіт, көмегін көрәбіт. Оны де манту құлы бұр Эти вырашта инту бити сирванны оголор кене олохон чухок бола хутбеке халын сөп. Только оно улаты хукта, оно наблюдай дибит. Улатар түбелтетер болгону кос вообще сеттер мегитан кос диспансерга эмие чинчи яңы холдар. Көннөрү ичи уунан илип битиген боллакта ал баккен ин токта боллактарынан ол билияй дават. Жайбат. Оны боллагынан ичи хороктор өпүттөрү миннеден этатчилер бууну киллер битен индендер. Олгын улап битен диндер. Оны тем болбатак отоколу бир улаганды ал батак ин боллактарына ол көннөрү у илип бит боллагына ол жайбат. Аны онда ти катарын качествотун оны көрүнгөн көрөлөр оны биене специфическая боллагына окене он тота папула ден билтен таккар. Онто көннөрү гладкайдык элита катар бит боллагына аллергическая реакция эме болгон сөп ону баарыктакпыт. Убастыр үйөлөрүн ого дуробетин күмүскелигер анабыт бир кемге бир гүл элебит бырастарбын көрөн олус ден үрдүм туп санаторийге үлелебит кемнербин долгуя үйөрө саныбын ден Алексей Петров Патсабынан ұйтар. Білбекке бұл Алексей Петров. Онатын әлбәғ бейгіл өләбет, алтыс бұт, әйіғаға әмтәммет, оғыларын әмтәппет жондыр, әйгіні көрі істі олар олар әбет. Плеврит әмтәнер ғыры дуа дені айталар, ұй қалбытыттан операция көмілігір дуа. Плеврит дейді, дәрі? Плеврит өті ол туаттан тұтылықта, қолы бұра. Гнойный имбол бы полана хаулахан то халар калыңыр плеврата тыңакене он тукайын көен тохтава темтеммет эддетиттен утун эти ыланнарыңын эддеттен тутуллан эмтемми поллагына үчөйти кахар. Сөп. Михайлыны кинти вичонтайн бу клавны хүрүн барас болагын бу огону эмти чөлүгөр түһөрөр ханатори онну жебелиген эмтени бар нетен харбытын ди. Улак эмтер бит эмне же улак тетемин кытта улак сайддан ыры эмне эмке бериммет болла онну жебелиген эмти олор эмтер гыт хандыктары юнна сылай улар тагытту сыллата мандык туугарат төһин барара болоди үле. Ото бу антибиотиктер основной тоо бут химиотерапия антибиотик эгелдер хэ бу хэри хагына тоо этаптарда хэ урут антибиотик хагадагына түрклөстөн элбахырдар бахыдык бар эте хэ. Онто бу антибиотик бар кантен уже бу түрклөс эмтэхэне атын ары ото ары бовата атын эмтэнер болла хэ. Ол гынан баран инфекция ме доктор улар яр инеганан Антибиотика беремет инфекция бар болуна белгиле. Эп оно ото бу наука айтта турур, негенен хаңаттан хаңа поколение антибиотиктер бар болуна келер. Бу ырылы дагы антибиотиктер бар болдор, ол антибиотиктер бир хилен деп өтөт. Тагына лактар лабыт табият ийер, эп оларга тон кимде качак табат. Негенен то бу эми лайды то бунда бу 50 гырыдан хүддә аттан гырахан усты гыры, окадан баран бу кыллар гыры. Оно тон бу тугарда хама күстә гөлөнне тиминне бу Эвиске хоюс, хэп, онно то улган үле бар бэта, хэп. Ото урут хүддаган, отон почти бары жонга дэрэн дэгэнэ, хэп. Белеген, ото агаян турар, бо ого хүтүгэ хуок бол бута уже агуан сылдақтан, хэп. Бидан, урут агарэл бэ ото хүдарэта, хэп, бо ачыктар эйм, ото улуқтары гэрэхан, хэп, балаган олар олар, хэп. Тонголлар, таңастары хуок. Оннук, бу, именно бу бихи тарилтэ бит, анам бу, ваннык олорга анаммат, хэп. Урут боллагана бу, Хамы гарахан формата ден сүйхүйек онна уңуах түбіркілі әп. Бұғылар бұтын, осы бұтын позыну үшін, күтін ағыстар әделлар. Бұғылар та қампакка, бұға бияна тұрып бүтігер хылын-хылына ғыталар әп. Кроватка әп, қамна бақа, гипсовай кроватка әп. Бұғанан көріңірі оғы кракуй оғы әп, бәтін итак кыммат, онна бұқам сабакка ғытар.
Ону көрүргө кайдактагы эле бар бытай дем. Боголор, нянечкалар, боголор хуяллар, күнгө касса да хуяллар, таккан кирелдер хепен там ахаталар. Урут болгондо уухтугунан бир нянечке тутар, эки нянечке уукутар, бир тугунан глас уукутар, кылдыктар окаталар хеп. Окалтан бар хуял хуялы мускеллерин окалтан ба хуяллар, онук ону күнгө касса да хуяллар эте. Буманда күндө ракын эле бар бытай. Онна бу эмтенелер Аджахайда улахан лечебный физкультурный горлор, инструктор, да, олор вернеллер. И неганан был маннык, би хана бидан динге, кемте хана такабы героическую ле баран, бугыры билин, кыян, онны кыры билин, ырахан форма бейхе хуаха хадеген. И неганан ону та билетен бу бейхе, агуан хыл бу тахарлақты уле битин билетен бу бейхе лору бут. Мэн сенне Холовор эти препараты сылай олар яллар додене итти. Эти холай олар ипат эти бихеха урукатан первого, второго поколения ден химия препараттар үксілері хэнбит тутолла хаджаллар, отахангалар айлаллар. Эти ол широкая лекарственная устойчивость, множественная лекарственная устойчивость бар бол, бутараттан билин учёрны дырки үскөлелі хатылдар. Оны бихеті Россия главная фтези педиатра Валентина Александровна Аксенова улыкан сыл хадача турурар, именно бу оголорго тустах, туспа эмтери билин чинчиен оңорорго ехеттерген. Аны таханан бола эмтаханан эти эпипи курдук үшой көрюсти ахаты. Бигене боллағына именно ахаты бит бар булыкта. Оно мин бала бу этихпен багарамын тоспем. Бихи бала ахаты бит, конечно, бюджет бит ихинен барар. Оголар алта тахыллар. Аспетотта качествалак булыкта. Но билигин бу саңа кемге тендер денүлелир. Ахы буларга, иларга. Ол тендер арам кататтан, качагаттан кэн таққабакка бут үксүн чепчеки хыналак продукталар, эти чепчеки хыналак привозной фрукталар, иннер, овощалар сибит, эпте маргарин да сен турабыт, привозной эттер инин, онна эти үйтөт, эти котовай оңолуп дүйттер, вовшы местный продукцияны хияк бетін бағарабыт та ол кылы бат, эпте. Онна эбенетте қабихиге қолабыр бейбіт, эти оғолору ахатыйга көрюге, дробияларын өстөңгенің оруға кумыса терапия дейінекелер бетбіт. Онна баллана комуса терапия. Бихи кабилин итюля лиден атты бут, уже бихи сестерлер бит, брастар бит, мониторин италлар. Эти тюмюгер оголар кайдак балаларын дыхательны, биомнара, мышны, масалары түхө элбябіті нейін бартын кетен көре бит, эхэ. Дина бартын, можна сказать, научнайдык дебеккедылы кетей бит, тюмю конгора бут. Этилер балла бихи концепция введения национально регионального компонента выздоровления и воспитания детей ден бебидоңосту. Сөп, олысы чугей. Ол олығыр. Сөп, күндістәчілер, оны фәнге көйі қақыранның күрәчілер, білген қылғас рекламаға тоқтуқ бұд, ол көнне беребетін салғы ұйтық бұд. Беребет түміктенері 15 әрі мүлі қалылы. Әрен кілерін студия бұд нөмірдергер. Сөйте гүлі түйеманы күлінен күнді сақабыт селін бұқабары жоны сәргеті бүгін беге республикеттағы оғы сәлігін әмтір чөлігер түхерер санаторий үләтін қамнахын туынан кәпсеті олары бұд Татьяна Парфеньевна Дмитриева атын сүгер санаторий бұйыл ағуын сылын үбілудір, бәлетір, оныттың бұл сылылар ұстата әлбәқ оғы әмтінен манна ватсабынан дөкірдіқ мақтал тылыры мұңыра суық. Білігін түліпіні қол бұққара түліпін кетәр алыс тәбет. Алло, дырабылыру. Дыраба. Бұл салдан танатына сөйі көрі көрігіз. Демін аға күдік, бұл үп қатшы суық бір еметігер, онына бұл самайды әдіқайда әті қаттық дек қайығы, қыпчылан бір еме болла әді. Ол бір еме әді әдіқайда әші кәксеті болы тұрар бұл. Әті әтті дейші бағайды күті, барыта кәзі, онтан матта кәзі астары тоқтуы ағы бөтті әді. Ол ем болғаны әте кәзі астары күттір ағына әте тоқ басапқа да көрі бүт кеті өнне әттер, таймалар, ұнықта, маныктар әте тарғаналар ағай. Ол ем болғаны бейім анна пирога боққысы бұтын күйіскі тұру соқтақ бұт. Бары каналынан баратынан бұл тоққа бәсті аққа пирога боққысы бұтын қатты оқ күйіскі тұру ассам бұт, онына кәнсер бәбіт, ген, әппіт. Gebeğinebik, gen, sirbit aha, gen. Parıta olanla olan tanır olurlar şenirliyekte.
Чана бие сахалар чана лохтах булохтах кутванна. Дорвабия буттаны конехтах чан токкуйдубын. Оны кене туах чиян ира болар. Итне бары, бары пурванынан баратнан турван устах бутнер итне тутар болулар бойлар. Курулайы тэвин ванча болна тэвин тэвин наны. Улаханта это бутвара идрвар улак кибет. Сеп идет бит, он оттон аджас суах дем бол бакка, оттон бол биеги онгрон тахарар продукция бэт кенники сылларга олустиан хамагатык атыланар, атыга барар, он оттон бол кени бол браста дан этен хар буттерун курдук, бол балыгаларга толору бэбит продукция бэтынан качылы өсүк үстәхтик көрүлдөрү боллар дин. Кадзи оттон элбахтык ахатагат алты күнгө алтата, он оттон элбах бол ого сатар балыгатыгар элбах үп аз көрүлдөрү боллага дин. Олим тон тендер бүгдэнэ ди лабыттин этэн хардыгыт манда тон кыбытан өсөтүгү эби этигиди. Ото хеп кетат бу туук бу. Кели агылык качествотон биологическая ценность эм бар. Биги туук буда кайда тетен херке ахох. Та тибет биги туук бу турдук качествота турдук эп. Оно то биги бирек тахпет отом те федералдын закон эм бар. Ол керке кана табылдыбат. Огана ман то биги кыбытынан бу ага якка чи көңүлдөнө бу тендер хок туттарга но Бекемыз лавы деп именно бекемы һәм оларга булды ачып как раз бу бөлөгүлле бите һәм ул бөлөк бу Алаячыта Клара Семеновна Евсеева национальный региональный компонент ден концепция гылды бута ул концепция бигерге телдин бите онда гору эме бегено докладта дип бутурдан һәм арбиттер һәм бүлә биттер инегенен бу умнуллан баран бу урут антибиотик хуагаддагына хеллиги кымынын эмем тиретилер. Эп андай дуга. Онда тубокта атын эм хуагат. Ону ите умнулду бут неманы хөрбүтен эре бит. Именно. Сеп, оло сүчүгө онда то кымыгы төл бахтыг ярдагы, эл бахтыг отон батал туок булы нормал оолла. Аха, күнай эллер. Күнай нормалдан. Аха, сеп. Манна WhatsApp-нан ити оннатын эгерде бего келби, нече бериме бит төбарынан Төйе WhatsApp кибирин агым. Үтүү күнүнөн мен 30 жыл анара өттүгөр сытасыл жыбыт тахпын ите санаторийге. Нахады миннегес, нахады үчүгей толуру астах, нахасымнагас тулурдах үлэхеттерде агыты. Бу толары турар үбүлөйдерінен сүрак биттен истинник агадарийбин. Үлэхеттерге ситихини, тулуру дарубины үлэлэрэ жестебиллэх болун. Мен кыхыл экраны ан бастан ол санаторийге сейбитимден үппыт. Сөп, түлүпен кирде. Алло, олан кебей кара. Мен баланы токтен айтады көбіне. Білен баланына те түбіркулезіне тұрнан айтауды да қатты. Аха, ну. Тен біле тұқ әмттері бітен біле операцион ұтбас болан тұралдар деген үйтті. Оны балына білен сенек ұрдақта көт жана қаддақ болалды білен бұл. Көрді ұстынан жалбар тұрды құджар олаттан тұқтан әлбәқтер бұл Мен бәйім дағына құшты көрін тоқтауды соғой бүтін оны. Білен бала ке операция оңыралды тұу, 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 Кыйын ылбаттар эп бээлер буруйдан инде кайып атак бунне условия бар да барым таң. Манна улагына ыйпыттар мен ого сылжан эмтемит сыллар бар сеттуун сетте агуун агыс агуун хыллакка эте быхылак дебит очолорго Татьяна Парфеньевна үлели сылжар үлели главный брас эте Манна брастар брастары ыйпытып Зубкова Владимирова Антипна белген кылжагас боллактары ханна баалары кинилер поколенияга кемегер мен эмтеммитим оннаттон туактибити бу маннык өйдүбүнү курдук эмтеммит оголоринден өйдүбүл каалар буттара дуо музей курдук бу үбүлүүнөн туук үлеханнас барарын интерьерге абиттер түлпүн колбонор ол кенеп бетекпит алло здравствуйте Я мы один из тех, кто вот эти будет пахти на улице, на хмурайте его, то что то это вот это плохо. Өстеді үліпеуін қол банар, ұлыс тәбейді?
Ага. Алло, истебит. Алло. Мне итыгын? Ага, итыгын. Мен мандыкен айтарын гадам. Томска айтак. Бу республика дүнен тоғыша реттуп санаторий бар. Детскай, ха? Оны болла бу оптимизациянан тоқтанар. Үйі қалларын бағылтасын хавар олар олар. Ага. Бу мандыкен тоқ еханады. Тугу бихе республика бұтыгар бұ туберкулезге контакта онна Туберкулез Калгаттан болар бу хеп эти бюджет туакта тибет болан ары кечен хеп онотон кассанаторийн хабарларын мен бит беппин хеп окуна баран аксана кыйры болу хеп төтөтө доктор бит беппин атай бу статистиканы даганы улан көрдөк ого аксана ото учокко турор ого аксана колу бол 2014 жылдан бу унага сылга 200ден таксы керен ого колу бул учокко турор кычабыт дейди. Вот оно имеет то бартну чутулера вот то пока вот то ол тоне беген ме пирен урохпот манна се айты ки бит ого карар дагана мантута сыга берилли бит боллагана кенни ки бериллер мантутугар жайар ду шо жайбат чеп үтү күнүнен болары турар үбүлүү гитнен тийтик истиндиги гадали би мен оглор бун эмтебит брастыры көрөн олусту гүрдүбүт белигин де үлелли оглору эмти сылжар биккет барга мактал бытын терде биттен бу бияка кахан даганы ватсап ыппат ийин жонду бут ыппыттар онун же агарга көрөргө олус кайгаллах бокурдук биги истиячилер бит көрөчүлер бит олус диен көхтөктөр эсе түлүпөн колбанар ало. Алло, здравствуйте. Здраво. Кусун тарта. Итинде чок кускайга мен оом хута хайчы битару, турут, иня кастырда гитар аллара битетте. Түвейте. Туох, тейте хауга мен мене ите хумар битум. Икки тутта хауга манью турар болан ити. Киннерге туох тен болар, икен итар гнавын. Болу оом итер бите, онна. Итери. Чуалан туох ити хумар. Хунтарга биле Аня Дмитриевна биту нагаддалияк битум бағар бите, ийны кутары. Мен сон тарга ше бахана турнем тухтах балы халах деткай. Ашы дүгүрели хабыл. Эти икке түттен салгын ден түгөтөн сквозняга таганда. Атыбан икке тага турлете. Тону мен маха куттан хана бут мерери билен туралары ни жем хана. Салгылагын. Туп санаторий өргөйдө хөдөйүнүн эгерде дейбиттер мен балтыбын катта бул санаторийге тогоону сылдарга эмтене сылжыбыппыт наха чүгейдик саныбын элбек доготтордомуппут наха чүгей ийели сыганна кулеттер миниге састаагате олок кайда кара лагыр курдук саныбын кийине паркка кийинага паркага сылжары тибит өссө түгүл аньялар бытыгер эгерде өссө ситииле кулени элбек кихи макталын ыла турдуннар билиген этеңебит дейбиттер чеген чебдик дурубини багарабын диен наха элбек кихи маннолок эгерде мактал тыл бөгөс уруллу бут сөөп өссөм өссө бир түлпөн улакпут анан түмүктүйокпу түлпөнге алло истебейт алло истебейт аха истебейт бу дескин теске жык былсыллата осколок олорго ареген десат олорго алалар ди манна төрөппүт кихи осенен туокка болгомтун уруктагы дере. Вот ого, где хотя бы мирно голова, бат. Конечно, простудный вирус на ирлах полана. О периода харамбаран, где ангорено голова. Вот ого, доктора теллерди. Температура та хох болла гана, карате хотеллер болла гана. Можно ли? Он нук брату. Олох качественный тютен, он нук полухох та. Олох карада гана так ого, хотя харе ведер кунду болла гана. Вот он эти хтерин надо побирлер. Эти хтерин надо торопиться. Курюк надо. Сеп. Он оттам бу келен хер үбүлүү күтүнен туох үлаканнас бу кетехери. Түмүктөн тере боллакка. Туох болот. Үрүлөк түгөнгө анан бешиге научный практический конференция. Итабыт, эпонотон бу Россияттан кыталлар. Бу Москваттан профессор Аксенов Валентин Александрович кыта бу Россия главный детский психиатр. Он атыттарды кыталлар бу университеттен.
Элбек телитетте, элбек медицинской телитетте неме келендер. Чеп. Оннотон бу туахтети наградаларга эби эден эхр эли боллак. Дере эден кебис. Бу утимикке уанна бурдук ден эби етияхпан барабын оттон кратик кен тұттан тұрат. Бихи болла бу бача Татьяна Фарфеньевна түрдюен бир сыл устатын тұқары санаторий тұқ түгіс элбек наградалах. Олоттан бу бихи қап күн бүгінгі сүрек бетер саамай чуас 6-11 сыллаққа коллектив отличного обслуживания ден ұлбып бұттықтады. Ола апытын күн бүгінгі дала үрдіақ бияқы сүнкен суатталақ, ола ис солун ис солтатын күн бүгүнгө дылы бии толору хыжа биттен эбит. Онда бу кенеки кемне бу отурдаата Василий Петрович старостин ден главный врач табыта ол кемне национальный реестр ведущих учреждений России ден кетип. Он эме кетип. Ага яктылы ити ветераннар бар этергине анан мен кинлер кетте хетте кылтан түрдүн эки кыл эле битимсе. Желерге олору ветераннар билинде баллар, олору би келер кыктактар юбилей битерин рабыт. Онна кинлери юбилейне нагаделекпин онна мактанекпин багар. Се Михаил кинди иштип түргөнү. Атаме түйөнү багарабын бир тиранларга билеттерге хеп тийилер. Бүгүнкү бириге келген кытыны бүкүтүгөр мактанабы жомут сергебит көрөн олус деген үйөр бүттер. Ондон күндү доготтор бука бары чөл дуробай болуң.